Royal B Production. Joe Buamponier. Okay. Austere record. Wona wani ate asukwa no mate sew a wo kura wo hya ase se wo ton akutu mantemu mi hia obi ana me de Yesu sudua se ababa wa wo pa adwuma mi kwatie mu ase efie ho na wo pa awura eni nti na de bia wo ko etoda kura duku ababa akọ no wo sire Taliban ni a okoto bombo okuweti so me si power sem mu fi ofo de mi enada me adenti na ese se oje wo mo ha oh na se ai busuana anyere beti abusuana say me wani entra wani ntom wati enfu wani mo ho asafo hene ka kire on so omuntu mfirifia ha so pese ni minya na wo yesa me menti dia ma wo ya na se o eja Anthony ade onte dia me ya na se the time abeti ase no na samato the time abeti ase na samato ade na pese oguma busua ni ma sesa what to me wa man baby atena rita ageme yetu nsa wo tiri so no e de asem ne ka kire fo abusua yin ho de kan me nkai na me kai kura na eye mi pem na me se me mpene what to me waji me bi bia free me nsam e se me nya oda biem eja Anthony de na me nya wo me nya oda obi domfo obi ba ageme na wo be ha na wie adai wo pese otumi ana wo pese otumi ne me ma na sa na me hwehwe sa na wo hwehwe eni wunya rita abetume on to me enti ahaya na metna eja Anthony Patroko eja Anthony mesron Patroko wodi empia eye mate wodi empia me rita Patroko na wo mesron wodi eye ho se de ye tu asan wa yo asoli mu na obete adai ade ba sama na me de me ho di me fie mafuo me bibia waje afiri me nsam na wo wie ya je me de matena ha wo se betete me nya odai e de ba sama ya nya botre Rita e atete sem o no so hu kwa abafa so wan wa kwa de fede me mfa kwa bia so se me ne su ni mfaso bia ma me wo na wo hu hia me ono ne su ni mfaso ma me ko sha wabonte na ojagu so ma ne peche metimi abo no se de me mfa ho so ye me kunu panyi metimi ne na ko papa na me bi so na me ha adwene o en kan je o me ye nipa boni ni ya wo ye he would ye na wo de se me ne wa na de bi amusi hu me no aja Anthony wo hu me sa mentimi nya na ase wonyentia me abusuane mentimi nya ma ase he wobetima ye ma se
na ntimi nyama se wutwa me hu cha papa bi na me hu de nkuta na dey say na dey me ntimi wontimi nyama se ana sabi se busu na se de me tipo mu asem na se obi aya na okase manimu saa obi ankasa wanim se me ne na omi ye na otiye ye ntebon me ba yenko why na wo ye dey na me dane nam no ene wo de hwe why me say kwatene mi mu na sa papa we de wo hu no kura wanka no enton ma ne biem na se na me ntwam ma na nka bia ene me mfa ne fie nanim emfa ho hwe emfa ho anka ne de na je se de hu na madwane ene adwane yesa me ne bompu no na sa nka no kura wo so wontuaka wontuaka na me nya ne bompu no ya e de obeto anka be je se me hu na ma wan ene o hu na wan ade nti na wo say esa ade nti na wo say papa ntwe wo esa ade bi sese awari ayen say ayen sese tinchina chen obi ewu bi nware o ayen nu ntia nam so papa mo fifi se mo me dey me ko ka ma dwa chen no fi o no me ko ma ka ma dwa chen no sa de na wo je na wo ye ne hu kokoti ni gidi na wo na mimi hu de o cheche no ade na ayen say ndia nu nti afi ba kwa okun wi wasuma be pem de wani na ayi tu atofom because of mundimi ka ma dwentra no dear life on no nyabutri mi nyari abotre mi amere nyabotre ya pa ma mi ni mi nua ba firi efi ye na efi no mi nyabotre wo we o sa de nyabotre na sa mi nyabotre no ya mmere de na mo be ni eya ni eyi ni ebe ya eye mo fe se mo ti obi fie wa bra mo mu fie eye mo fe who does that anybody who does this ye ko ye ni mo e mena se sa obi a develop called primitive nwene nkoa by force obi nware obi ye nche so obi ewu nti se nya obi nware obi what is this mi nya botre na mo nyare mi nya botre na mo mbe re ni ebe ye ya ni se reta AGYA ni atene eye mo fe se o fi esi won ma okun esi fi ama oti wa wundi ne se ware obi ni ye akwa ko ma nyare me kama sam yese wo yese mhuna awoti fi a wudi no matini nyina yese mhuna awusi a wudi no matini nyina na so me kan I just don't understand the reason why incidents we see wo why you say as a wo support TV nka unya nka ma me ne grand gum go what is this are you normal wo you quiet there bra me nya normal ntini ya beti na obi chocho boa no me ye normal dia nka wo free yakọ Naomi wo free yakọ wo ma me ka so mo pesa Ubeso maka asem na America no. So baby aba betina baby aba betina. Enu na wo pe. Enu na ma wo pe. Nti wuti asem na na ye de. Wuti asem na na ye de. Enye tena na ne betina. Senka wo mpe no. Ezu ni dru dem a. Mo oba be fa wa. Wo de bibi akata wani na wo. Sorry ma boy so ma wo. De o tiri bi o ngwa na wan. Wo na I don't know no. Papa meti me wale. Yo ma mi anya bi. O san ko fa ko. Ma mi wani do. Ma me ne hunam tita. Friend. Anthony na me mpa no me. This ko come Ka wo kokko ware no. Ade. Ana ndi say ndi bra say o no de TV ara obo. Akra we ho. Mo fe say wa say mo ne o ma betra obi fi. Is it fair? Ndi ga me ba no madam fu bi di machi say wo bi eni ne ku fi a. Na ye ba ya. Mini fie bi ameko all because I was obi wari obi answer no but me society me ntiase woni panyimu nya asemu a ese onya abotre enemre di asesa ye be court na wo court first no wo court are the human right for ni omu ni asema ye de bia human right omu di asema ye de bia dey omu ni asema ye de bia and first no na panini akora nya asema yesi panini edi bi mo se dey o de ko kwata mra be di ayemra ewo mabusuanim mra atwe no amamra eno no sa wasan me meware Anthony nti waja tunu akwale Anthony ware no na ne ye bra dey ine se de o de Naomi ti o ke se de no Naomi. Naomi. So wo we are where? Shamio. Mama we are where say ukuru bu e be mo wale ni nua. Someone break ke bia mo. Asamwa bra na me no ni ko na je sa we bra. Ma dia wo ye no ma enyo me ka no kwa cho se ma dia wo ye ne ye. She wo ya where? Wo ye su ti di se. Wo kunu bu e be mo wale ni nua. E na wale no ko wale ye. Nti mama e kwa bia so wo se wo wale ne ye ti e pa na wale no ya nka se ye me mi wale ya. Ti mi wale Anthony say. Pa Anthony ade na wo se me. Mama de wo ye ne yo. Ade na wo so ko wale no. Me de ma wale me say. Na me so me de ma wale wo sin
nua. Ayamla woni ya kachira. Me se me nware no. Na na Japan no mudi koyi na dey. Wo mo fa nko. Nya me be kire. O dey say e dey be ma lawyer. Udo wo kapra de koma lawyer. Wo kapra. Wo baka asaba che o mama aka say na wo se wo no. Wo nya tenka bi ma me no. De wo kan no. Mama bi a me meda amasum badwume na meka. Wo pa asumdue. Aduane a medi a me yo. Me fa me mfin ko ware Anthony. Me nya me mfin ma me si eduru dem ma fa bibi kata wani. Wo de bi kata wona ne nada. Ya dey. Papa dey. Ade no tan ni bre atete ya ode me ma me fe ma dey. Me papa bre si ni fie awie na ono won ne ye busu atim no. Ofiri mu a ade bre se papa ma me afiri a ba gi fie na boso dey. Ade dey na wo pe. Wo fie na one pe biem. Wo fie na one ho dey se on pe biem. Me da me ho ama no wo papa mo fia. Me pa chawo. Me ya kwala me pese me ya de ma no betie be ka se mu ade. Me di nya me di srawo. Pa ka onu ma ni firi fia. Ne ye metre fia asumdwe me pa chawo me srawo. Ene obi anu me ka se na mu ade na sa mu na hwan me srawo. Bomu ye nsambo de boni e ba obetu. Mo ajima pambo. Obetu. Why de? Are. Yo, why de? Ah, Akwada na ode na hu koto ani a. Eyo sa aba bi na poma ho. Obi ani no. Wa hu dan. So hu wi. Ana hu wi. So hu wi. Ana hu wi. Na mami nka nkyere mo papa wadada mo achew senka wunim nyansa pa. Unyini ya wo school pon woni da fom a ka beto bu ase abre ho ase mama kire woni emum yie pa nje wo so pa me mama enso anuafo emienu obai nim nyansa se no mama nka nkire wo uni obasu je wo wa mehwe nkwam ko aban mirem na kokkohwe se ana kwa busua bia nhihye mu na kokkohwe se busua wasase na wa obabo ho nkontene ana obabo ho mpem akosi wudan de asisu no se dan na ye odi abiewu a ko ne ko se mra ben ena wo ga na ha se wo papa mpo e wo sasro de man na wo su dan na de owu a e odi abiewu wa no ye se o mra ye sa wa no ye se o mra se wo papa ye dan ya me se be fa dan ni si trog so fa ne fa masase e Anthony ne o ye e Anthony me si wuye e Anthony entrete no sa hwe me so na ye wo mi hu yo yewu mi hu sasa me ya na se me yakra bo wenya hode agina na so e na oko school pon esoro mi ense ka wo ka wo fam ewu esoro mi ensa pe wutimi twa wo sa akokọ ya de aka ene wanyini enya bodwe se wo betrete no nsa akere bi so na wo se mpo wotene ne nsa hwe mi so eno na me de maka cho eno na me de maka cho me pese fia o to sa ne na pa tu fia eno na maka cho na wo be ma ko sa so me fia no me be so tie se wo be ma ka free aka do ba me ani mo bi because baba no wo bo me mo ka free ba no wo de o bag wo bo me mo bi ba de fia anya de obeta me de me ka se me bo minimum aban mra anya opempe me na su jimi me hwe wasumi ene ye Ghana mra ndiezi wo bo me mo bi me yi aban mra na to chade ebusia mra bo wasumi but me na me kana na make if ya na wo so sa ne me firi na wo fie na wo me say uko school kura baba ye judge kura na untimi nyi sa ndiezi wo fie na wo de na ama hai wo enjoy me dia asasi we so me dia papa me papa de we can see ye ni sabi o ka fra ana papa nye baby na okọ ye ayi wo se national service o mo man ejuma ye wa mobere bi oba kokọ na okofa ne bai oba onye baby na ana mse me na mete ha papa yiri dia ana me di we ma no ana wo no aba be sika kre yata ho papa yiri so pa edan we no be yi never masase mami me na me di me se ade ye be hwe o papa yiri aye dey ye be hwe how David papa yiri na na oba kokọ wa kasa na papa wu o da ho ka se wini man ka koye di ni mo ayira na mo ma mi pa o me le no na maka cho na mate ni si wini mo ka koye di ni why waso aw men asha jeans ya emu atwitwa crazy jeans bla ba bo me nonsense he mo ya me jisika kra di amahan na masa akope ba bi foforo atra mo bibia me season no mo ni body akra me mo bi wu asase no so no modi ummu ade e ka nu ya bai nku a wono kra de sa no brebre ma ba to be kakra metimi ahwa na ma hwenya me anim ne nana no anim na pa bibia ma na wo school no ko do kwa o ba betena fie na wo de aye nkusi kire
Mesro sap man so na opese woni wo panto ni twi no sama won fi hwehwa wonim se no wositie wo krom ha no me fi sama mesro nya botire wo no ho wonim se wono no so nya starting to kwa just wa wi o do no no hwehwe ne se no wonye ma no ho nto na bibie no wono ma ka pa yo betie enti wo ye kina ko betia na wadi udem osu ya brant afi no wasiso a wo pe wo daache onu we wono ne bra wo so oboyin na wo ba wi o wonim me papa Rita wonim me papa wonim de me mitumi ye ma me nkasam kyerɛ me di amaye nyina eye me maame ene na omi because eye den ya me kɔ se me free anom na me kɔ sisi ya de ebesi akiri that is my problem enye ono no de no bedu me ontimi nya me foko ontimi nya me hwe you can't just do anything I'm telling you de no bedu me sama means no oyo penti na uhu na that is what I am telling you. Oya me papa penny no I'm giving him that respect ena tibiem because meko na me maame ni bi nuaba ne be kechire na saa titi ye ekoso yi menim ba bi e be gravity akosi that is my problem enti no unim ne saa no enti unim se wo ye na uni ne ye ne kikikikikiki na ena be ma na agya na wa anye bibi nso obe feel say be mani o you have to stand on your toes ono no si bone kwa mu no ono oni mo se wo no kikiki abe na fa no onkoso so we nya de so to onkoso mu de panko omu a obekwa kusi adifo obete wo na wo se metufo because our parliament bi nkwachene na wo se metufo because who say when you bebre chement me abafa me mentimi ntunufo ma nenye but who na metimi atufo asama mesro bibia mu abotre na ye first enti na mpanyimfo bu baby say ka wonya abotre edwa ntati a obehu ne nso no aboye ntati agete de minya daje nkodwa ntati because ana timi say eni na wie say bibia mu wo say wonya abotre na de papa ye mfa so na wo so ade papa ye mfa so be na wa de papa ye so eye by force say tira cha ma me ware wo de wa yi ano eye wo ena wa ware uku ena wuku ewu ene asini nua pani ware wa wuku obi anka sajanto do ye ni yo do ye no obi anka say enye ne momo de me ka cha wo ne say ene ne ntwe no tan apana ne ntwe ne tan tale me de ka squad a man from school me na me ka sa asem me de ka squad deep a man from school wallahi asem e bi si no hwe enye say bi na me ka enye say bi a ne kwantumi nye bibia but ye de ani ene ani die ne de ma de se but papa no de papa no oye no oya ama na komone nti me de me kan de wonfa no enye say me fa wo say ma nya botara say me ko ma kwhwe me ko ka kire ne say ejei onya na me ma me onya na so mwie because enye nche be din ka aka baako mienu anai me ko won na mi ene ka won mienu ma me no ma me na ne momo andili mpemfo we me pesa wo do wo be fare enta me tu sa problem ni jan ma me wako no e din ya me sa akọ ni jan wako na don't know what will happen. That is my fear. That is my number one fear. If I know, say, this is what is going to happen now. But nobody can predict tomorrow because future and the unknown is always unknown. Indeed, I'm ID na meteo. Indeed, I'm better come to him. She see that. Odiminyame. And then I'm by mango vina. My papa won't come now. Why am in this? All what it tell me is a day. Because I'm a bidya. No about me. Because I'm a bidya. No about. I just do. I meant to tell you. I meant to tell you that. I'm bad. You are my neighbor. No man will connect. It's any time we go at a team be an enemy coming. Ah, there no air connection. I don't kind of minimal doctor. But let's say be anyhow. Just say be an coincidentally. We meeting coincidentally. And I say emotionally. The emotional. Cabro for papa. Madama sama monyame. Ya banyo faka ya pasa. Fia busa choyo. Ofia ni pedi mawo. Sa abu vya washamentuma muno. Sa wano anerimi. Tsunami ni mo. Fidye ya boni sunku. Ejana swani sunku. Ni patre mo samya bebere. Ajina wenkuwa nenima. Oni pada seni. Ya mwa hunim enka sanchira wo. Chubwa mponi. Mejaja mwa masama famasi. Yoyaka suni adro. Metimi baby amidi me
kontomawisi atwade anka and I offer me some